Chini Tiprasa bongso wngwi je chini o bubagrano hamjaknairokno ang sana thangmani hai se, miyani je incident wngwi thangmani, o incident hwnkhe abo belai mwchangya tei gothokya, omo hai incident wngwi thangkha. Tamni hinkhe abo miya je borok aro meeting khlaina hinwi phaio, Human Right Day hinwi. Human Right Day ni mungwi borok tini omo hai khe samung sitra khlaimani. O samung sitrano twiwi belai selengo ang. Sakphangwi tei luku joto chwng Tiprasa basi tei jotono selengjagwi tonglaio. Obono sana muchungo miyani je incident no twi teibo tamkhe miyani salo omo hai samung khaikha je Tiprasa no Tiprasa tei sini lailiya. Abo khe belai se chikon tei kok kho. Chini hani bubagrano bo sini lailiya miya borok. Nijini buphano bo sini lailiya. Omo hai khe da class khlai chini Madam Patal Kanya nwng. Nwng dophani bagwi samung tangna khe bahai khe bubagrano le yak subai hai khe kok sai man ba? Bubagrano bahai khe daga suka khai man ba? Bubagrano bahai khe latha bai pharwi man ba? Bubagra chini identity. Bubagra chini aina. Chini ainano nwng swbai rwkhai, bahai nuknai ba? Abono ang sana naio, chini Madam Patal Kanya, nwng omo hai khe ugro slam tongmani, abo nwng yakarna wngthung, wngkha hwnkhe chini oroni je chini youth rok haino nasigwi tongla. Abono bubagrano nwng je hanang pinang khaikha, abo nwng sakno bo nwng hanang pinang khaikha hinwi nwng uansuk.